Oro ya toora omborungwini ombara mu ya kwaterwa oritwa pehi ndino kaove. Tundu ra Kambia ina ongombe ya Kamana ondemba, ombara mu ya zikirwa ndino ndjenda kove. Vana Ndarasi wa kamuna otjiwa ndi tji wa katjirwa ku kongombe ya Kahembena, ku komakaya mukahuro maruru kaandu nge he ri mangeha, indu tji wa katjirwa ku Kaekotwa ombaranga ndja ri nomivi vivari otjovyongombo. Motjiṋa tjozongenye otjinga tji ri ombona ya Mwari mure kovyozo ovanatje va Ndura, handje onetambo uriri. Ove nḓonḓu yOvambanderu, Mbana Ndarasi ko na zongama, nangwari kako, wa rire ombumbuhoze, opupu omeva orunyoka, tjandje nangwari mo undju ozongombe zeumbwe za ana Kamuvi, za ana Ndatu tjekura ruṋe, onganda ya Mukaakatje ombwa omai wa Rukongo, nge ha twa vikoti ya zongombe yoviṋa ovinene, u pupire po ozombanda zomuatje. We zire po omutandu a rire mongombe ya Tjiute tja Tjondjou omutwe porwazo pona pu pe hi na mundu. Mongombe ya Mbimbo mu ya ombara ya Honi, nokapapu ka ana mutu ape ape uhara omuari nongoyo ovihunu na kondjo mbo ndjombo ya Kaura ya Mukaza kondimba, imbo wa konda netambo uriri. Moviṋa vya Kamberipa poorondere nokuheruka, tjandje wa mwina kumwe mo hara okutatera korumbara mbandja, mo tja ozondwi mbara oza Tjindumbu tja Kandombo omazenda kururwa pozondombo ondume nondendu. Imwi mu Katjizahere wa Tjipuna, mu Kazenango wa Twazama, momuhuko mbura mbwa hari na tjandu tjomeva nozonganda nduma zetu. Tjandje mo tja nangwari wa rire omuyenda. O hara okutatera ndi tjimwe, o hara okuveta omake mehi, otjohokuru tjimana yoro oruvi ndu ri popavi pombango, ona ami ekwao ombanda ya Nangombo, ona arova onduko ya Namusengo ndja itukwa ovandu okambumbo kamurongo. Poruna rwa Kamuzuma rwa Kamburatenene oruwa ndwa hovekwa mombongora, tjandje mo tja ovakwatjivi uriri mwatje. Tji mwe ya mozongombe za Hiyamberera, tjandje nambano mo tja nangwari wa tanda kokure. Tji me ya mu Kandiyata ya Mazeva, ohatanaurwa ya Mazeva, tjevera mai munike varanda romupya, otja vandu indjee mu tarere ouzepe womukazendu Karikondwa. Tji mwe ya mongombe ya Katetombahe ndji ri ku Kwaima, komuhoni omunarumburo rwa Mutambo, omunakazuka Mutambo, tjandje mo tja ove ungura tjike, oona kandu uriri, ooKarikondwa oona ndjerera, orikarera oona komozondanda. Tji mwe ya mewe ongongo ndi ri komuatje wa Kanguka ozonyanda tjimana ngombe tja Kahendo vatatu uhona mbwa isire ngwina kokura ende nao ozonyara komake nozondjisa onyomonono nouriro otutja uvi kotjiuru. Oyerekero hange ku iho ngwa kwaterwa kokure kozohiverere mba kurupa uriri mba ṱomingunda ozongoro za hiya koruunda ngwina ketemba rohiya hiina hiya ndikiza tjove ongomba arukuma. Vandu indjee mu tarere ouzepe wondwezu ya Hiyavepi ndji mai rondo ozongombe nosengo, ya tjaerera ozongombe momutumbo kovini ya mai tja mborororo nondana yandje kehi ra Kaoko. Nambano onganda ya umbwa ya katwa kaina kuva ya toora ongero yozombara. Ozongombe za umbwa za ana ndatu tjekura ruṋe, ozondendu ndu maze nikora omanguro okupoya ozondendu za tjiha kotjiṋa tjozongenyewe. Vandu indjee mu tare hi tji ra tjita. Nambano onganda ya hungama eyuva koutokero, indji ya hiya ku nga i riwe ngondoro vari novarire, ndi nga rire ondana ya Karitjita ongongoro, ingwi ngwa kwaterwa kokarumendu ka ana Andjere ya Kamuhonga kuya ke hinga ozombundo zokotjiura ze kanyinganyinga yo oze nongutirona, ingwi ngwa enda ombunda na Havinde omukazendu ka epwa ongumba ya Tjiveve. Nu wa konda na zo ndorutjindo, a kondo manga wa kaorongo mengi tupunu nge ha vazere omurongo. Imba poombe ya Ambirongo ndje ondjiri komuhona umwe wa Kaoko uriri. Tji ma kondo omutjirire wa Munduva tjandje ma tja umba kataura ombanda ya ana Mbombo ndondo. Umba kahika eta, umba ovanatje va hiya komuromuro tjikomborora mburo nyota ya kayona na ngumbi ya hawango tjiyaro. Kokure kotjunda koombe arurongo ya Mbute ya kana mwangoroko heya matupa yombwa nomundu okangundi. Tji me ya mondoto ya Mbwima tjandje ma tja ovirongo avihe nambano mbara. Tji me ya mongombe ya Nanda ya Ndjarameno mba poruhuna ndja kai ovirongo tjandje nambano avihe ma kondo netambo. Tji ma kondo ongombe ya Kapuka kamwa kotohungu ndji mai munike etupa rotjipara yo imwe ozongombe zongweyuva tjandje ma tja omawe yevari etonde netondero. Mondu ya Tjisewa ya Kambe ndurumba ndji ri komutwe arukuma yo ndjina tjandje ma tja tate mba sekama novirongo vino mbi ri kokure. Tji me ya mu Tjindurike yo mukaute wonyanga mongo mukapanya porwi mozonguti za soro tjo za utwa, tjandje ma tja katjivi omukwatjivi nu ku ha ri na matuvika. Tji me ya motwani tozongoro mayova mohambo ya uta ya Mwatjimana momari ozongoro nozondjo oturema, tjandje ma tja nambano ondjembo mba twa kotjituve ya tate. Tji me ya mozohongo mozondu zami otjomukwambo omuherero ngwa karirira mondjuwo a kotora ozohonga zomayo kuyora, ozondondu omiramba nomivanda handje mavi munika nawa tjinene. Eyuva ndo omuatje wa indjo ndwezo ndaura ndji ha rondo ketambo ra Ngomba irongo mbo otje ya na tjirongo kondemba na Kamana. Wa virikiza otjiwaṋa ma tja eputi nekurungo nohangauti kwami vya anda. Nu vandu vandje ohange yandje osenina me esa na eṋe. Tji pa tja, a tja me i ku tate komuatje wa Tjipeve wa Hanavi, monya ongombo mbavero ko ya Hwiki, mba po ya Mbangonde, metupa rondo Tjitotero, omundu e ri ketja ozohongo, ingwi wa katwa kaina kuva, me ke mu tekere omeva.